Kali ini saya akan menjelaskan cara pemasangan printer thermal atau thermal printer untuk mesin Texa 700 series. Nah, ini printernya baru. Isinya ada satu buah printer, sudah ada kertas thermalnya, satu buah buku manual, dan kabel data cadangan beserta skrup cadangan. Oke, tahapan pertama sebelum kita membongkar bagian-bagian untuk memasang printer, kita siapkan terlebih dahulu obeng plus, dan kunci L. Kunci L ukuran 3 mili. Langkah pertama, kita congkel terlebih dulu penutup printer. Jika sulit, gunakan benda apapun yang ujungnya lancip untuk mencongkel. Cover sudah dibuka, dan kita gunakan obeng plus untuk membuka dua skrup yang nantinya skrup ini berfungsi sebagai pengunci printernya. Oke. Berikutnya kita buka cover. Kita buka cover dengan menggunakan kunci L ukuran 3 mili. Di atas ini ada dua baut yang harus dibuka. Satu lagi. Setelah kita buka baut bagian atas, kita buka dua baut yang berada di sisi kanan. Kemudian buka lagi dua baut lagi yang ada di sisi sebelah kiri. Kita lepaskan cover depannya. Setelah terbuka, kita lanjut pasangkan printernya. Kita pasangkan printernya berikut bingkai printer. Cara memasangnya dari arah atas. Oke. Sekarang tinggal kita pasangkan baut untuk mengencangkan printernya. Kita pasang di sisi satunya lagi. Oke, sudah terpasang. Selanjutnya kita memasang kabel printer. Di dalam alat recovery convert ini sudah tersedia dua buah kabel, dan kita tinggal memasangkannya. Ini ada dua, yang satu yang agak lebar ini dipasang di paling kiri, dan ini merupakan kabel powernya, dan yang satu lagi konektornya agak kecil. Ini dipasang di posisi nomor 3
atau posisi tengah. Sudah terpasang. Posisi kabel power berada di posisi paling kiri yang konektornya lebar, dan konektor yang satunya lagi dipasang pada posisi nomor 3 atau di tengah. Setelah kita pasang dan kita kencangkan, untuk mencobanya kita nyalain mesin convertnya. Dan kita lihat lampu indikator di sebelah kiri printer, kiri bawah, sudah nyala. Dan nyala seperti ini, terus-terusan nyala, itu menandakan itu printer sudah terkoneksi dengan convert. Jika nyalanya blinking atau berkedip, itu bisa diakibatkan pertama, kertas habis. Kita buka contohnya. Kertas habis, nyalanya akan berkedip. Dan kita pasang lagi kertasnya. Kita pasangkan printernya. Dan lampunya kembali nyala. Ini sudah selesai untuk pemasangan printernya. Langkah berikutnya adalah memasang cover atau kabinet depannya. Kabinet depannya kita pasang. Dan sekarang tinggal kita mengencangkannya. Pasangkan kembali 6 baut, yang 2 berada di atas, 2 di samping kanan, dan 2 di samping kiri. Sekian tutorial untuk pemasangan printer pada alat recovery AC Convert 700 series. Sekian video tutorial kali ini. Terus channel kita di YouTube. Jangan lupa subscribe, like, dan di share. Semoga video bermanfaat. Ciao.